Rusiye dronları Kirovograd vilâyetine ücüm etip, Aleksandrovkadaki infrastrukturağa ve evlerge zarar ketirdi. Kropivnıtskiyniñ bir qısmı elektriksiz qaldı, poyezdlerniñ yürüvi toqtatıldı, bir qaçı seferlerni keçiktirdi. Ukraina akimiyetiniñ körüşüvler keçirmek içün Roberta Metsola Ukraina paytahtına keldi. Diplomatik menbalarnıñ malümatına köre, olar cenk vaqtında Ukrainağa yardım etmek ve ilerideki Avropa integratsiyası meselelerini muzakere etecekler. Kyivde de Avropa parlamentiniñ daimiy vekilligi açılacaq. 2014 senesinden başlap işğalciler yarımadadaki devlet, hususiy ve munitsipal mülkni kütleviy şekilde menimsediler. Bu, sanki dersiñ, milliyleştirüv, makeme emirleri ve ukrainlerge böyle deyler, ecnebiyler içün sıñırlavlar yardımınen yapıla. Bütün elge keçirilgen mal-mülk soñunda Rusiyeden askerlerge ve kolonistlerge berilecek, bu ise Qırımnıñ demografik terkibinde maqsatlı deñişüvge ketirecek. Ruslar tarafından 13 yılğa mahküm etilgen siyasiy mabüs Ernest İbragimov Orenburg vilâyetindeki beşinci sanlı koloniyada qorantasınen çoqtan beklenilgen musafirlikni qabul etti. Qırımdan üç kün yol yürgen anası, ömür arqadaşı ve eki qızı musafirlikke keldiler. Ernestni soñki kere soy-sopları onı apiske almazdan evel körgen ediler. Nyü-York şeerinde Birleşik Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyasınıñ sekseninci sessiyasında Ukraina delegatsiyasına Qırımtatar halqı Meclisiniñ reisi Refat Çubarov qoşuldı. O, Qırımnı ve qırımtatar halqnı halqara derecede taqdim etecek. Delegatsiyağa Tış işler naziri Andrey Sıbiga başlıq ete, em de ükümetniñ ve prezidentniñ apparatı vekilleri de bar. İşğal etilgen yarımadada mektep talebelerini arbiy mefküre ruhunda sistematik terbiyelevi devam ete. Kudri adına Qara deñiz mektebiniñ kursant sınıfınıñ talebeleri Nesiller hatırası qaravullığınıñ küz etapınıñ açıluvında iştirakçiler oldılar. Uquq qoruyıcılarnıñ malümatına köre, 2025 seneniñ aprel ayına Qırımda endi eñ azdan 260 kursant sınıfı çalışmaqta. Ukraina mahsus hızmeti Qırımda Rusiye akimiyetinen işbirlik yapqan daa 22 adamğa ğayıp şübeler ilân etti. Olarnıñ arasında ukrain militsiyasınıñ sabıq hadimleri, mahkemeciler, deputatlar ve işğal idareleri vekilleri bar. Olar yüksek satqınlıqta, territorial bütünlikke yaqınlaşuvda ve işbirlikte qabaatlanıla. Ukrayina prezidenti Volodımır Zelenskıy Moskva eñ azdan eki büyük ücüm kampaniyasını planlaştırğanını ayttı. Lâkin, Zelenskıynıñ aytqanına köre, Rusiye ordusı büyük coyumlar sebebinden endi üç kere ğalip çıqalmadı. O qayd etti, duşmannıñ Ukrayinanıñ şarqını bütünley işğal etmek imkânı yoq. Rostov vilâyetinde Su-34 ve Su-30-35 bombardirovşçikleri yerleşken arbiy aerodrom yanmaqta. Yanğın uçaqlar toqtav yerini ve müendisler batalyonınıñ pozitsiyalarını sarıp aldı. Rusiye akimiyeti ananeviy olaraq ava mudafaasınıñ muvafaqiyetli işini iddia ete, amma Ukraina Silâlı quvetleri tarafından evelki ücümler bu obyektniñ zararlılığını endi isbatladı. Avropa komissiyasınıñ prezidenti Ursula fon der Lâyen sanktsiyalarnıñ on doquzıncı paketini ilân etti. Bu, Rusiyeniñ energetika resurslarını red etmekni tezleştirmek kerek. Sığıntılar bank sektorına, kriptovalütağa ve neft-gaz sanayına ait olacaq. Bu, Amerika Qoşma Ştatları ve Avropa Birligi Moskovağa basımnı arttırmaq içün ortaq strategiyasınıñ bir qısmıdır. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump jurnalistlerniñ Patriot sistemalarını Ukrainağa bermek aqqında suallerine doğrudan-doğru cevap bermekten qaçındı. Onıñ yerine, Ukrainanıñ ciddiy problemleri bar ve cenkniñ esas qıyınlığı Zelenskıy ve Putin arasındaki nefret olğanını bildirdi. Aynı vaqtında Trump kene de cenkni tez bitirmege söz berdi, tafsilâtlarnı qayd etmedi. Üçünci Çarlz padişahı tarafından tantanalı qarşılavğa baqmadan, Donald Trampnıñ Londradaki ziyareti küçlü narazılıqlarnen qarşılandı. Atta onıñ Ceffri Epşteynnen foto süretini Vindzor qalesine proyektsiya ettiler. Siyasiy muzakerelerden ğayrı, Amerika Qoşma Ştatları ve Britaniya tehnologiyalar aqqında muqavele imzalaycaqlar, korporatsiyalar ise 42 milliard dollar yatırım yapqanlarını ilân ettiler.